Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Kekatamu la pung pigunaman ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king tula, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, ligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamayuli na banua ning Virgen Maria kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, antimong Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pengisnawan ming malalam, daranung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat a atyan mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugod, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, paulin pa miga-migaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu naman Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. I Mr. Zoren Pabustan a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, at Miss Gladys Espino a manuknangan Del Rosario, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 9, 2022, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel II, Clark Freeport Zone, Clarkfield, Pampanga. I Mr. Merwin Bondoc a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, Miss Winnie Sunga a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. I Mr. Carlo J. Vistan a manuknangan Bulaon, San Fernando, Pampanga, at Miss Apple Pie Tuason a manuknangan Bulaon, San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. I Mr. Mico Escoto a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Leonila Cunanan a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. I Mr. Aris Benedicto a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Melanie Bernardo a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. I Mr. Emil Manalo a manuknangan Bulaon Resettlement at Miss Maria Baluyut a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin i Mr. John Carlo Roque a manuknangan Bulaon Resettlement at Miss Desiree Melo a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king March 5, 2022, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Pasibayu pu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, iyabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizur and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Rosvi Manuel, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Renato Pagcu, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, at Jean Gabe, kambe ring karelang familia. Antimurin ing special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, at Alicia Samya, kambe ring karelang pamilya. Para karing magselebra king aldo ring karelang kebaitan, lalung-lalu na ri Judy Bulaon, Olivia Pineda, Peleonor Pagcu, Patrick Marie Pagcu, at Delita Basilio. Para king malalagwang kapaldanan da di Francisca Lampa, Misaela Pagcu, at Remedios Nakpil. Para king 9 days nang Milagros Laksamana, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derrick, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Alvin, Francisco, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Benjamin, Moises Sr., Nancy, Jesus Eden, Jose Almo, Loreto, Edilberto Sr., Michael Angelo, Lindon, Juanita, Segundina, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ikawalung Dominggu ning karaniwan a panaun. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting kawalu nang Domingo ning karaniwan a panaun, kabang kekatamu lang bayuan king pangaku ning kasuyuan, ing kapasalamatan at kapurian da ring kapatad da EMDC ning parokya ning Mayap a Pastul. Masanting yang paganaka ing ebanghelyu ning Ginu kekatamu ngeni, yapin itang akakit tamu nanu ing kamalian at ing dungis king kekatang kapatad, dapot sumangid na nita, lakwas ta sanang akit ing kayapan at ing ganaka ning balang metung. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigabu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Makiabe tangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lagi namin matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan mu ing pulayi ring kapalyarian king yatu, at ibie mu king kekang Iglesia ing tula at kapayapan magsilbi kekang mitmung katimawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu king metung a panyalak a agagalo mu mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit ing kakulangan ning tau king keyang pamagsalita. King lungo karin masusubuk ing obra ning magtatalu, ing tau masusubuk ne man king pamakilibayan nang amanu. King bunga ning tanaman, makikilala ing miukul a pamaningat kaniti, at king pamagsalita ning tau, karin makikilala ing uri ning metung a tau. E me pupurian ing tau nung e me padimdam migsalita. King sangkan a karin ya mu masusubuk ing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu na ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan karas ning kabengian. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ding taung banal, lumabung la kalupa ning palmera. Lumabung la kawangis da ring dutung a sedro ning Libano. Mangari la karing dutung a mitamnan king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul at lumabung la. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Agyang matua na la, mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti ipakilala na king ing Ginu, makatuliran ya. Iya ing kakung talapaglualu, a alang kakulangan. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso, at miyalilan ya ing ating kamatayan ketang ala nang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing kekang upayang manyira? Ing kasalanan ya ing upaya nang manyira ning kamatayan, at king batas na kukuanan ning kasalanan ing upaya na. Inya, pasalamatan taya ing Dios king tagumpe a bibie na kekatamu king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na nita, pakamalan kung kapatad, magpakatatag kayu at e kayu paisiralub. Magobra kayung alang patugut para king Ginu, Uling balu yu, king ing kekayung kasuyuan king Ginu, kapilan man, e ya mayalang kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Katutuan, o Ginu, ing kekang amanu, papagbanalan mu ke king kekang katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, parehu lang manabu king kulkul. Ing estudyante e maigit king keyang maestro. Dapot nung ing estudyante ayari na ning keyang pamagaral, maging kalupa na ne mu ning keyang maestro. Bakit apapansingan me ing puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansingan ing trosung atyu king sariling mata mu? Makananu mung sabian king kekang kapatad, Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling, ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita! Ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at ilako ing puling king mata ning kapatad mu. E ya mamungang marawak ing tanaman a mayap. Makikilala ya ing balang tanaman karing bunga na. E kayu pupupul biabas nung tinanam kong santul. E kayu naman mupul ubas nung ing tenam yu lansones ya. Papalto yang kayapan ing mayap a tau ibat king mayap a kalamnan ning pusu na, at pagpalto yang dewakan ing marawak a tau ibat king marawak a kalamnan ning pusu na. Uling magsalita ya ing tau agpang king makalaman king pusu na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Aminan tamu pu. E ta plastik ne pu. Mas malagwang akit ing marok kesa keng mayap. Ale? Mas malagwa pung akit ing matsura kesa ketang masanting. Anya, aminadu tamu, mas manyaman ing magsisti kesa keng pupuri. Ale, mas manyaman pu ing manatu kesa ketang tasme, dangalan ing metung a tau. Kunwari ko pa kanyan e, pare-parehu tamu pu. Halimbawa, ikit me ing metung a babai, lagu-lagu ya, Diyos ko, makaminis, skirt ya pa mu. Kung todo makeup, ne pu, at lagu-lagu yang dadalan keni king obal, o deng se-cellphone ya. E na balu, ta keng arap pisamban, makabuklat ya ing manhole, menabu ya. Wah! Ngana. Nanu pu sabian mu? Ay, rugo, nga mu. Pero maili na kang maili, nang sabian mu, yan bage na, lagu-lagu ya kasi, nga mu. Pota pung makanyan la reng karanasan, neng kai, e mu apigilan itang magsisti ka pa mu. O limbawa, mikit ko ning kumari mu, medyu matapobre ya pa namang bagya, mintremitida ya. Mikit ko SM, o kaya mikit ko kare restaurant. Kumare, nga mu kaya, kaya kitakit mu, atin yang kile keng kaili, ala yang kile keng wanan. E ka pu makapakaili, ne mu? At saka mu sabian kaya, makananu mung sabian kaya, "Mare, ala kang kile," nga mu. Makananu, ne pu? Pero, angga na ketang kalyan me, pero keng pilubluban mu, "O, yan," nga mu. "Yan bage mu," nga mu. Bita pu ing kekatamung karanasan. O nu ini, masakit yang bagya. Nung alimbawa, Atin kang ababau. Aro, Ginu ku. Atyu ya ken. O kaya atin kang ababau. Nga mu, ne pu. Makananu mu sabian? E mu nga sabi-sabi, angga mu ketang, "Ay, abau me ing abau ku?" Wa, ngana, ne pu. Tutuki keta na naman metung. "Abau me ya," nga mu. Bandang tauli, balu na na ning mabilug a bulaun. Yan ang e makibalu. O, yan. Kaluguran kung kapatad, nyang aku kekayu nandin, e kasanting ing paganakan na ning Apung Ginu kening kekatamung ebanghelyu. Ing ebanghelyu tamu ngeni, tuturuan na na katamu makananu ing sukat daptan potang menakit kang kamalian, puling king kekang kapatad. Nanu kanu ing masanting munang daptan? Lawen me pa ing sarili mu. Uling pota ing atyu keka, turuosu ya. Nga pu Ginu, medyu joker ya, nga ku na kekayu. Makananu me palub ing trosu keng mata mu? O nanamung ing palitung kasapegu, kabit me keng mata mu, e ka pu manggatal nang manggatal, ma-irritate ya ing mata mu, o ita pa kaya ing trosu. Makananu kang manakit masalese. Nya ngana ning Ginu, idayu me pa mu ing trosu king mata mu. Then you realize, potang lawen me pasibayu, pota e man marinat, pota ala ya man dinat, ala ya man dungis keng mata. Kaluguran kung kapatad, o ita ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu ngeni. Kikilalanan tamu na wa, ing tau, ing balang metung kekatamu, ninu mo ing alang matsura, ninu mo ing alang kapintasan, ninu mo ing alang dungis kekatamu. Ngana pin pu nitang mumunang pamamasa, agyang pakasaluk-salukan me ngana, atin pa mu ring mitagan a dinat, makanyan mayakit ing kakulangan na ning tau. Atin at atin uling ala pung perpektung tau. Anya pin o ining panagkat na ning Apung Ginu. Paburen mu nya mu? Ay, ali naman. Atin tamu muna mangausan fraternal correction. Makananu meng i-correct, pero ustu ya itang kekang gagawan. Atlung leksyun ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Ay ning mumuna. Ngaku pin kekayu nandin, potang menakit kang mali keng kapatad mu, sabian me keni, sabian me keta, sabian me keta. Bandang tauli, balu na na ning mabilug a komunidad, yan ang e makibalu. Ing mumunang leksyun ya pin ini, e ye pisasabian, paksabian ye. Do not talk about him or her, talk to him or talk to her. E ye pisasabian nune paksabian me. Kaya mu mismu sabian uling ya ing taung concern, ya ing makapagbayu, ya pu ing makapaglinis ketang kayang dapat linisan. O yan ing mumuna, e na mikalat pa mu nung nukarin, masira ne dangal, ngara pin keng Kapampangan, lalakad ne palang alang buntuk, e na pabalu, uling mengasira-sira ne. Paksabian me, e ye pisasabian. Nanu ing kadua? O ini pu, ngaku pin kekayu, fraternal correction. Ing buri sabian, sasabian mu ini uling kapatad me. Sasabian mu ini uling concern ka kaya. O ita ing intensyon, para kaya ing sablang a iti, e para keka. Para kaya, bang kanita, e ya rugu mipariwara, e ya mipakarok. Anya pin, potang makanini ya ing panlalawe tamu, kaluguran kung kapatad, dapat ing intensyon mu malino ya, para kaya. Kasi pu neng kai, daratang ketang puntung palto keng marok kaya, bang kanita lunto kung mayap. Pakit ku ing dungis na, bang kanita lunto kung malinis. Palto ku ing karokan na ning tau ngeni, bang kanita, yaku ing lunto masalese, ne pu. O yan ing metung a danger na nite. At balamu pu sounds familiar, ne? Ngening panaun a ite, ngening panaun ning eleksyon, neng kai ating makanyan a kandidato, e. Okay mu sana nung ing kandidato, sasabian na mu ing plataporma na, sasabian na nung nanu ing agyu nang gawan, nanu la reng sikanan na, nanu ing talentu na, nanu ing vision na para keng bansa, kasanting sana. Pero sumegumpisa neng, e na kalupa ning kalaban ku, e na kalupa ning katunggali ku, e na kalupa nita, ro, Diyos ko, panyeranan na la, bang kanita lunto yang mayap. Siranan na la, bang kanita yang miyangat. Pakababa na la, at pandamusakan na la, bang kanita yang mitas, ne pu. O yan, medyo masakit ya yan, o tini pu ing tutuligsa na ning Apung Ginu. That when you do fraternal correction, it's not all about you. It's all about the other person. Para kaya iti, e para keka. Kasi nung para keka ini, magbida-bida ka mu. E tutu ing gagawan mu, magbida-bida ka mu, ngana pin. At ing katataulian pu, yapin itang sinabi na ketang bandang tauli na ning kekatamung ebanghelyu, nganang sinabi, uling magsalita ya ing tau agpang king makalaman king pusu na. Nanu dapat ing laman ning pusu tamu? Kalinisan. Uling nung kalinisan yan, malinis mu naman ing lumwal king asbuk mu. Nung dewakan ya laman ning pusu mu, angga ketang lumwal king asbuk mu, dewakan mu naman. Anya pin o ining paganakan na ning Apung Ginu. Wa, malagwang akit ing dungis, malagwang akit ing palpak, malagwang akit ing sira king kaparanan tau. Pero, king Kapampangan atin tamu mu naman ausan, pero rugu sumangid na nita, nga tamu. Sumangid na nita. Kanita lumawe, ketang kasumangid. Agyang makanyan ya, ay rugu mapanyaup ne man yan. Sumangid na nita, atin ne mang masabal yan e. Sumangid na nita, maganaka ne man. O ita ing kekatamung dinan maragul a pansin ngening Domingo a iti. O yan ing panagkat na ning Apung Ginu. Kasi pu kanu, nung pane mung akakit itang matsura, itang marok, itang kapintasan da reng aliwa, makabulag yan. Makabulag pu kanu yan. At nung bulag ka, e me akit ing Apung Ginu. Ngana pin, e me ataid ing kapatad mu papunta kaya, nung yan mu ing akakit mu. Ilako dening miyayaliwang makapampan king kayapan na ning tau. Uling potang ikit tamu ing mayap king kapatad tamu, ikit tamu ing ganakan na ning balang metung kekatamu, kanita taya mu tune akit ing Dios a mapamakalulu at malugud kekatamu. Amen. Gampanan ta pu ngeni ing pamibayu rang pangaku ring kekatang kapatad, ding Extraordinary Ministers for the Distribution of Holy Communion o ing EMDC. King lagyu ning mabilug a balayan ning Dios keti king parokya tamu, ausan ko ngeni ri Brother Peter B. Balawis, Brother Ferdinand A. Barrera, Brother Rodrigo B. Bata, Brother Abelardo A. Canlas, Brother Julius Cesar D. Carreon, Brother Lordino R. Carreon, Brother Victor M. Kayanan, Brother Angel B. Cunan, Brother Rigoberto D. Cunanan, Brother Renato S. David, Brother Roman G. Dimabuyu, Brother Romerico P. Dizon, Brother Jesus T. Evaristo, Brother Alejandro P. Gamboa, Brother Jose Roy R. Gomez, Brother Orlando C. Gopez, Brother Nestor L. Lampa, Brother Ricardo B. Laksamana, Brother Florante L. Layug, Brother Johnny L. Malyari, Brother Renato G. Manyalak, Brother Danilo S. Manalo, Brother Romeo B. Matic, Brother Elmer C. Nicdao, Brother Leonardo S. Pacondo, Brother Joel N. Pangilinan, Brother George M. Regala, Brother Ronan B. Rosete, Brother Jacinto S. Serrano, Brother Lordino C. Soriano, at Brother Alan T. Yumul. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngening kaurasan ing panibatan at parasan ning bie Kristiano. Iti yapin ing Eukaristia. King Eukaristia mipapasyag ya at maging ganap ing lugud nang Kristo, at ing lugud a yan babie ne ing pamikatagun kekayu para ipakit at ipasyag ye i Kristo karing kaparang tau at tatanggap king keyang katawan. Uli niti, kailangan yung maging alimbawa ning bie Kristiano king kasalpantayanan, panugali, at pamirapat-dapat. Pagsikapan yung dagul at lumalam ing kekayung kabanalan kapamilatan niting sakramentu ning lugud at pamisanmetung. Tandanan yu, agyamang dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling karake tamu king metung mung katawan at daya nang Kristo. Ngeni, kapamilatan ning upayang mipagkalub kanaku arapan ning Dios at ning keyang kapulungan, deting talasaup king dulang ning Ginu o EMDC, mitalaga lang pasibayu para king banuang 2022. Aduan ku ngeni kekayu ing itas ye ing gamat yung wanan king tanda ning pamanyumpa at pakibatan ring makatuking kutang. Tatalaga mu ing sarili mu king saup ning Ginung Dios para king pambayung kasuyuan ning EMDC king mipnung katapatan? Ipangaku mu arapan ning Dios at ning keyang balayan ing alang patanat a pamiyubug espiritual king bie mu para lumalam ing kekang kasalpantayanan? Makasadya at mangaku kang mamintu king sablang tuntunan ning EMDC king Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, king parokya na ning Mayap a Pastul, para king panyulung ning kababan at kasuyuan king bie mu? Den pung makibale, ipasulud de ngening insinya karing karelang asawang EMDC. O Dios, ing Dios a panibatan ning sablang upaya at kasuyuan, patnubayan na kayu king bie ampon katungkulan yu, pasiknangan na ing grasyang makapagbanal kekayu, at antabayanan na kayu ngeni't manggaman king alang angga. E no pu mitalakad. Marap ku karela. Antimo pung pamananggap karing kekatamung makisig a EMDC, palakpakan tala pung masikan. Ngeni pu rening bayung talaga, pamibayu king karelang pangaku, panimunan da katamu king kekatamung pamibigkas king kekatamung kasalpantayanan. Talakad ta pu, agnan-agnan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ginu, pagnasan mung mamungang mayap ding sablang tau, saupan mu ke sana tingatan king aldo-aldo ming pamibiebie, ban keta e ke malili king dalan a tatayid mi la ring aliwa ming kapatad, miras arapan mu. Ngami ngan pung manalangin, Ginu, papamungan mu keng mayap. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia at ding talasaup da, ibuklat do sa ring kekatang mata, karelang mata, pusu at kaisipan, ban keta matampa reng ataid ing balayan ning Dios king pamaglakbe nang painturu banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing pamuntuk ding bansa, masapsap da sanang pagaralan ing turu ning maestro, ban keta makapakiwangis la king keyang pamanyuyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para karing magnasang manimuna karing pamipulung king panalangin, pamagaral karing amanu ning Dios, pagaralan da sanang miyamasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan ban parehu lang e milisya king dalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Para kekata ngan, ilako ta sana ing e masampat a makalaman karing pusu tamu, ban keta makapalto tang bungang mitmung kayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Yuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu keng mayap. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu sa at pakibatan ining kayaduanan ning kekang balayan, ban keta king akakit da ring aliwa kekami, abalu ra ing makalaman karing pusu mi at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, ibie na sana kekami ning kaligtasan iting tinape at alak a daraun mi bilang tanda ning kekang lugud at pamanyamba. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekeng karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang ami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na, kapirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, i Cristo mete ya, i Cristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. I Cristo mete ya, i Cristo mete ya, i Cristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Cristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagyas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting sakramentong pasikan kekami keti king yatu, idala na ke sa king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe ta pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe ta pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan ming tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ning kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon mayna ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Ita ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saglit, mapilang announcements. Kapabaluan, king pung daratang a March 2, pagmasusyan taya pu ing Miyerkules de Ceniza o ing Miyerkules ning Abu. Ding oras da pu ring kekatamung misa, alas 6 na ning abak, alas 4 na ning gatpanapun, at itang alas 6:30 na ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Mitagun pu makapalub ya ngeni ing Ash Wednesday keng Parish Week celebration. Siguru pu, apansinan yu nandin, deta sinimbang 6 a.m., deng CWL, binayu ra ing pangaku ra. Ngeni pung misa ngeni, den pung EMDC, binayu ra ing pangaku ra. Ini pung buung parminggu ngeni, makatalatag ya pu kareng miyayaliwang organizations ampong ministries, pati na ring kekatamung pastoral council, mibayu ngan ing pangaku ra during the Parish Week celebration. Makapalub ya naman pu keni ing March 3, ne pu? March 3, yapin pu ing anibersaryu ning parokya, 27 tanang banua, bilang metung parokya na ning Mayap a Pastul, anya agkatan da kayu pung alas 5 ning gatpanapun, atin pung misa magumpisa potang gatpanapun angga na pu keng tutuking Domingo, Parish Week celebration ya pin. Pero itang March 3, ya pin pu ita mismu ing anibersaryu ning parokya. Karin mu rin maganap itang libreng binyag. Atin mu rin pung mass wedding, detang penyaus da nandin on March, keng pu Sabadung daratang, ne pu. Oneng makapalub ya pin pu ing Maleldo. Ay, Maleldo, Kuaresma, ne pu. So, ing Kuaresma ngayan ya pin pu apansinan yu, makatkabit no pu. Detang pinansin ku kekayu reng istasyun na ning krus, medyu meslag no pung bagya, ne pu, ren na pu makakabit na la. At samantalanan ku nya naman pu ing pamikatagu na ini, ing dalan na ning krus atyu na la, pero siguru pu su lalakad ko sung bengi, atin kong apansinan keng pisamban, apansinan ye pu. Opu, maslag yang maslag ing sulu na ning krus, midinan ne pung krus keng harap ing kekatamung pisamban, penimunan da pu at pigastusan mu naman deni pung mismung me-induct ngeni pung abak ampong meg-renew king karelang kasuyuan. Nya king lagyu na pu ning mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul, kambe ra reng parokyanus, pasalamatan ta la pu reng EMDC a mig-sponsor pu ketang karatamung krus ketang arap. Nanu atin kayu pa pung palaspas? Medyu ditak la pa pu reng kekaming atipun, ne pu. Pakipadala yu na la mu pu keni pisamban, ne pu. Ulitan ke pu itang misa, migkamali ku pu kanan nanding 6 a.m. Ing misa pu keng Ash Wednesday, 6 a.m. Kaybat pu gatpanapun 4:30 ampong 6:30. Ulitan ke ne pu, by 4:30, 6:30 itang gatpanapun. Pero atin pung misang alas 8 ning abak king baryu Bulaon. Nung ita pu ing available time yu, malualas ko kanita, pwede ko pung king Bulaon simba king chapel, ne pu. O ita pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.